Karbi Anglong pipi pinibirta arjuponikha Jharkhand nalong urmiarni adap apor ahud raikom saiki lapen klempar asong angbong helipen kacheteng khengdut ajok bangpho nexels klembang asong apran kedamna jangni poni phaike thom arni ada por phaisir kebra achitim apor malom Jharkhand Chhatra district arlo along raikom saiki atum operation asaik dengponsi klempar asong aphan kiri tarlibom apor ahud inglong ajo along men klempar asong lapen raikom saiki angbong chephodutsi helepen cheteng khengsi lapuputai hele amu chepang jarsi ap nexels klempar asong atum adim along amat bangpho atum apran damnanglu apran kedam jui atum arideng along pen AK-47 ahele bongni longpon News Desk Report, Karbi Anglong News. Khotkhoti along aron ripen kewan ahor kenep thulong. Jangmi poni phaike thom arni Khotkhoti police station ke parlo naka checking gate along ihum dangkre truck line truck registration number NL01AE 3666 along pen ke ongdung aron ripen kewan Arunachal Pradesh ahor kenep dunlong. Bangso ahor athak kichu ajang thusi nang thaplu lapen bangso ahor pangrum pet pen 869 cartons lapen bangso ahor bojar mate hithialong ador pangrum pet pen lak ingkoi an bag doji pusi raikom sai khia tumpen nang pachini dun lapen kaching nang chek bang hinia tum laki Ismail Hussein Rupson Ali nonamat doa na sai sitami Khotkhoti police atumpen si chepar deng ponlu Hidipi langki ikmate bonglong terang arong kacheleng atowar ningkan pharo sose arta plengdet aphita non puan ta kemisen atowar avilang laso ajok rong thomarat asar pimar atum thurpak pen tangka chirungsi JCB pen towar selam ponlo barla aporlote kacheleng atowar kave kimatha kisung lapen lochar liao sumar atum sitami towar kaduri pen ajok lokecharli dunji aphanta daming tung tedet titilo Lasonsi jangmi poni phaike thom arni lakhain koraisi borjan constituency ke parlo hidipi langki ek rong thom arong bonglong terang men tiso logbok kileng arong asar pimar atum ningkan pharo plengdet anta non pon da kemisen atowar kacheleng dunlong ledet ajok lapen Karbi Anglong ke thekiding atum abatai kepachubai kang ajok rong thom asar pimar atum chingrom si tangka chirungsi JCB pen methang rong kacheleng atowar kacheselampon alam ke sabu than pachini Ini nili tum pa na jo pa lap ti le pen lo sara tu. Mane nili tum komentu pen eta to war ke no ke ta ma jo ni ke pen pidam ke sik sak pen jo pini ke nili tum rong thomarat ke chirong si to war jo bonai lo je si bi jo walo las nali tum ta na jo pa lo. Rat atum ta na pa the go long nang. Pachini do nang. Pa ke the ke ding nam ta pachini do nang pasi. Nang ke pa. nang tum pini la bangso atowar kachesalam along na tum rong ko an pen sin na tum kachirung iglone bithang chiklem rong thomarat ke chirong lo langki ke area an langki ik mane arong amen pui kha rong thom amen bonglong terang men tiso lokpu giling na rasi tum chirung si la bangso to waj bonai pha poisa chirung pen JCB da cheban Presiden tum nang tum panta solam nang jithan nang ji presiden tum nang chop tang le khadi nang tum la bangso atowar kachelat akasik sakaputhak nang thanik jima so towar jejelat kasik sakante doping lo sara tu ye tum kiso ge e ka chi pon tang ki cheng lo ki tu ki cheng viria hot walo ne delivery case ka chi pon puno kiso ga chu pine kiso ga chi pon sta mi duk pik ni tu lasi sanga cholai don le ma hem son kala sanga cholai don ni tum te ho khotkhoti hoi dam po ho kine pu lahore
gudong bosti pen ke ceng long wo Filipina papla so to war si ke barikha lo te dampu kita so to war kecil kecil hilang dia join ni pen ni tum ke ha sekhanjan hui pe si tum sakra si anul dulu apor pen hai pulu apor pen lo pulu tai ti no son barikha ke ceng veri ho lo ni tum duk pi la so rong ke tu men tu pe lo ni kita ngatum em atum nang aji cek si tami menku dokter nang papling play ajala sarkar le nang le aja sarkar le nang do sita bahai non sita meni tuma phan tuwar nang piji puta nang jagi ring lang nang piji puta nang jagi sami election hai det na philo bulate em atum sita me tini dia rata tum phage sababe non gidam ta election non soljorong pharge hai je ho sita me ni tum phana ji jakang do naram singh na komunita Mohamaya constituency lapen nomati constituency along tour program ke paman pon along Karbi Anglong District Congress Committee may phu sum rong hang chetong dun Karbi Anglong District Congress Committee ai hin pen LAC ke thom Diphu LAC Hauraghat LAC lapen Bukajan LAC ke parlopon constituency tin along jangmi poni phai hini lapen crazy arni an Mondol Congress Committee tour program ke paman ponji aphan lamcha kipipon ateng pen jangmi poni phai hini arni nomati constituency lapen Mohamaya constituency along ke paman pon ke chengsi arani peman pon along Karbi Anglong District Congress Committee may phu sum rong hang chetong dun Labangso MCC Wise Tour Program ke paman pon along nomati constituency Mondol Congress Committee asai hem along lapen Mohamaya constituency along Longkam Teron Auditorium Hall along si peman ponlu Bangso amay along Karbi Anglong District Congress Committee may phu sum rong hang lapen Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Bidya Singh Rongpi Samson Ingti lapen AICC member Asok Teron lapen nomati Mondol Congress Committee may phu Dhonti Bora pen chenglo Congress asong along Klembang Phubang phia tum chetong dun si ingsamjin pen bangso amay pachun pon Phuloni pen Orun Ingti gathar Karbi Anglong News Karbi Anglong Autonomous Council Abdunga Karbi Anglong District Committee pen Mondol Congress Committee tinelong tamne MSC constituency tinelong kahumri dam so program ke pen MSC pini ni tum kecheng porno 2 tarik pen 11 tarik kan so pini kecheng lo 2 tarik lo kecheng si kat nomati Mondol Congress Committee so kami pancing lo joint extended meeting Mondol Congress Committee asal nang litum non klempon ko anang pene do mala supporta kan mon si kecheng la atema Karbi Anglong Autonomous Council election jutet penapi ilitum Prungri prung jama sang sudono mingkya wai pena jane asino ni ritum puthot kahumri dam no kahumri tempat kicing no la organization akam lem ye papan cheng no non MP election si banjek ko election apang ritum organization booth committee la kele patan district congress committee papen Block Congress Committee, Mondol Congress Committee, tapi Booth Committee ini lokan tayo support kuri organize kuri atko, kam thurgam, aisap sih gitu, kapan panggil.